Nyob zoo, tam sim no peb tuaj ncig teb chaws ua si na, coj ob peb tug phooj ywg Hmoob Suav thiab kuv thiab nrog rau phooj ywg Thaib peb tuaj ncig teb chaws ua si rau sab Noom Hej no. Tam sim no peb nyob rau sab Noom Hej lawm. Rho no ces tej zaum kuv yuav coj nej peb mus saib ces ib co noob xom Hmoob Lauj thiab zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg nkaus na. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav coj peb mus saib cov me nyuam Hmoob uas nyob hauv lub zos no thiab. Tsam no twb yuav tsaus ntuj na, kwv yees thaj tsam li ntawm 5 moos lawm. No yog kuv xoo plaub hau tshiab na. Kuv coj nej thiab peb mus saib plaub tshiab no na. Tam sim no, tus no yog kuv txog kiag na. Hais nyob zoo na, hais lus Suav nyob zoo na. Ni hau. Ob tug phooj ywg no los pem Paj Taj Laj los, los pem dej Lab thiab dej Ntsuab los na. Ntawm no yog tus noob xom peb los saib, ntxim hlub kawg li. Thiab nrog rau cov me ab no thiab na. Cov me ab no pas tas kuv hais rau lawv hais tias kuv yuav yuav dab tsi nej noj no, pas tas kuv hais cas? Yuav qhob noom. Kuv yuav coj nej mus yuav qhob noom nej noj na. Nej puas noj? Noj, hais nrov nrov tias peb noj qhob noom. Peb xav noj heev. Pais lauj, pais, peb mus noj qhob noom pais. Pais. Ntxim hlub kawg na. Tau peb plaub leeg na. Nws hais tias nej koj niam thiab koj txiv nej los qhov twg los? Lub zos Hmoob, nws los tau zos Hmoob. Tsis yog kuv hais tias yog nws qhov twg los tsev no, los tsev na. Koj nam koj txiv tsis los tsev os? Puas tau los tsev? Ib tsis tsaus ntuj. Kuv mam nqa tus npawb xoo koj. Nws yuav thaib kom kuv nqa tus npawb xoo rau, thaib tus hluas nkauj ntawm no na. Tus pem no yog tus niam laus na, kuv coj nej peb mus saib tus niam laus ke. Niam laus tab tom nquag tiag tiag na peb cov noob xom no na. Tu siab hais tias peb yog Hmoob Lauj xwb na. Yog hais tias kuv txhob yog Hmoob Lauj ces kuv tham kiag li na. Koj ua tsi os? Mos los? Nej tsev neeg coob coob los cas pom koj lub koob mos loj luaj? Coob los? Nej muaj pes tsawg leej? Xya leej los? Xya leej nej noj ib lub koob ntawm no ib pluag puas tas? Tag nrho los? Wow, nej kuj noj ntau thiab yom. Pas tas koj twb qhia kuv los tsis tau ne, koj hu cas no ne yom? Hu cas no? Aib nram qab. Me los? Me xeem Lauj yom? Me tsa taub hau tij laug pom koj. Tsis luag luag sab. Koj puas kam, koj puas muaj xov tooj, sau koj tus lej xoo rau no ib pliag, cov phooj ywg lawv tab tom saib koj no lawv xav hu koj. Nco qab lawm. Koj puas muaj Facebook na? Muaj los? Koj li Facebook hais cas? Me Lauj Tseem Tos yom? Puas tseem tos tiag tiag mas? Tos tiag tiag li. Tsis tau muaj tus hlub li. Li ntawd mas. Tig los saib koj ib tib ntxiv, tsam muaj cov phooj ywg xav saib koj. Ntxim hlub kawg yom, ib zaug ntxiv thiab. Ok, ntxim hlub kawg no peb cov muam Hmoob Lauj no. Txog ntawd lawm kuv yuav coj cov me ab no peb mus noj qhob noom ua ke rau. 人家不害羞，像我们那边那种才害羞。 Koj lub npe ua cas? Ib tug tuaj, ib tug tuaj. Lub npe ua cas? Cas Nas. Cas Ntas. Cas Ntas. Cas Ntas. Naj Kem ua koj lub npe os. Koj puas Kem ntawv na? Zoo na. Kem, Kem peb, peb, xab li ntsis. Xab li ntsis. Koj Hmoob dab tsi na? Hmoob Yaj. Nej koj li, koj ua cas? Ua cas? Npauj Lis. Npauj Lis. Npauj Lis. Npauj Lwm. Npauj Lwm. Os, Npauj Lwm os. Koj puas Kem ntawv? Es koj tsis nug tus tom no los? Nug thiab mas tab sis mas koj puas zov koj sib tham ib las ua si na? Tsis muaj cas, tsis yog, tsis yog. Caj Muas na, tus no, tus no yog kuv fawm na, kuv muaj fawm xwb na. Koj puas nkag siab na? Muaj ib co neeg uas tiv tam nws tus website video no ces neeg saib coob coob, ces nws tam sim no nws live xom no ces saib na, hauv no saib 120 tawm leej, 130 tawm leej na. Neeg Hmoob nkaus nkaus xwb, cov Hmoob nyob sab Suav teb nkaus xwb. Peb mas tsis yog neeg phem mas peb yuav tuaj ntsis teb chaws nom Hmoob, nom Hmoob zoo li cas. Koj lub npe ua cas? Ntxawm. Kuv koj lub npe na. Na, koj npau tsog na koj. Koj npau tsog na, nrov ntseg na. Los siv kawg nkaus na. Koj nas tij puas yog, ua cas? Niam laus. Niam laus. Puas maj tas mas kuv niam laus no zaum mas peb tham pem ua si no. Puas maj na? Nrog tus no tham kom txaus mas. Tsis ntshai, ob tug nyob no tham mas muaj luag na, lom zem na. Tsis txhob maj maj. Tus ntawd nws tseem ua hauj lwm, tus ntawd tseem ua hauj lwm ces peb nrog tus no tham tso. Tus no yog ib tug ntxhais Hmoob uas zoo nkauj, yog ib tug ntxhais Hmoob xeem Hmoob Lauj na. Yog leej twg nyiam raug tus hluas nkauj no los kuj tuaj peb sab teb chaws Nplog no tuaj nrhiav nws los tau, yog tias nej tsis pom qab tuaj los tuaj peb mam li coj nej kev tuaj ntsib los yog tuaj nrhiav tus hluas nkauj no. Yog leej twg txaus siab thiab tuaj nrog nws tham, yog nws kam los coj mus yuav los tau, ho yog tias tham tsis sib haum ces kav liam. Yog hais tias, nug ua si, yog hais tias yog muaj Suav teb ib tug hluas hluas nrog koj mas sib nyiam, yog nyiam tag tag koj puas yeem mus Suav teb na? Tsis paub dhau li os. Tus Hmoob Suav los lawv kuj zoo yam peb cov Hmoob Nplog, tab sis sib txawv tsuas yog vib thi kas tham lus xwb. Yog txoj kev coj xwb lawv coj ib yam peb cov Hmoob Nplog, lawv kuj hais lus zoo thiab coj zoo yam peb cov Hmoob Nplog. Tam sim no peb twb los ntsib lawv li no lawm, kuv yuav coj cov me ab no peb mus noj qhob noom ua ke. Nyob zoo, hais nyob zoo rau lawv. Qhia ib tug npe lub zus saib, ib tug hu cas, ib tug hu cas? Cas Das, xeem dab tsi? Xeem Yaj. Tus no sab xiav xiav ne, ntsuab ntsuab ne hu cas? Xeem dab tsi? Xeem Lauj los? Tus no lub tsho txaij txaij kaus poom ne hu cas? Nkauj Hli xeem dab tsi no? Hmoob Ham los? Tus me nkauj ntxawm no hu cas no? Tas Las xeem dab tsi no? Xeem Yaj los? Nej nqhis dab tsi tshaj plaws? Nqhis qhob noom los? Tig los coj nej peb mus yuav qhob noom noj ua ke yom? Puas pais? Pais los? Ok, coj cov no xaum no na, cov me ab me me ntxim hlub no mus yuav qhob noom noj ua ke na. Pais lauj, peb mus yuav qhob noom noj pais. Pais lawm. Pais lawm. Coj cov me ab no mus yuav qhob noom noj na. Ntxim hlub kawg nkaus na. Nqhis qhob noom tshaj plaws li no puas yog? Nej lub zos no hu li cas no? Noom Hej los? Lub caij no puas no thiab? No heev li puas yog? Peb mus noj qhob noom ua ke yom? Thiab nej mus yuav qhob noom noj yom? Nej tau li no xwb los? Puas yog? Tsuas cov nrad thiab puas yog? Peb mus ua ke yom? Cov nrad loj loj los? Lawv puas kam noj qhob noom li nej lawm? Puas yog? Los? Peb yog me nyuam Hmoob, peb nqhis qhob noom heev li. Tsam no lub ntuj twb yuav tsaus na, tab sis tsis coj cov me ab no tuaj mus yuav qhob noom noj rau qhov lawv tsawg tsawg leej xwb, xav kom coob coob kawg nkaus na. Nej laj qhob noom yog twg? Ub no, ub no. Coj cov me ab no tuaj noj qhob noom na. Nej nyiam yam twg khaws tau na. Khaws los. Xav yam twg? Noj ces khaws nkaus. Tuaj yuav qhob noom rau cov me ab no noj. Ua li nej xwb los? Qhov twg ces khaws laiv na. Koj yuav ob tug kheb los? Laiv los? Tau laiv? Tau os. Laiv tas los? Tam sim no yuav qhob noom rau cov me ab no noj tas na. Lawv thiaj tab tom los zom zaws. Rau qhov kuv tuaj pom tsawg tsawg leej xwb. Ua cas tsis muaj me nyuam yaus coob coob li? Tij laug xav kom nej cov me ab coob coob heev. Ua cas mob tsis tas lawm? Li deb puas yog? Ua los ib pliag hais tuaj peb rov qab tuaj noj qhob noom dua na. Los. Kuv los xav los tab sis mas kuv pom lawv kuv xav yuav qhob noom rau lawv noj ua si xwb. Tsis ua cas, pais lawm. Kuv xav thaij li no rau cov phooj ywg lawv sawv daws saib rau qhov kuv xav kuv yog tus neeg nws ncig ncig teb chaws ua si xwb. Pab tsis no, tab laj, nws zaub los peb noj. Noob xam tab laj. Tam sim no peb txhua tus twb yuav qhob noom los tas lawm, ces zoo siab kawg nkaus na. Nej puas zoo siab thiab? Puas tau muaj ib tug tib neeg twg yuav qhob noom nej noj li? Muaj lawm thiab los leej twg? Puas tau muaj cov es koj phob thiab koj me yuav los? Puas muaj cov tuaj ua si li no lawv txhob txwm yuav qhob noom nej noj? Me phob thiab me xwb los? Puas tau muaj ib tug neeg nyob nyob cia li yuav qhob noom nej noj li? Phob yuav nkaus xwb puas yog? Me nkauj ntxawm koj hu cas? Koj hu cas? Hu cas no? Hu tas las xeem dab tsi no? Xeem Hmoob Vaj los? Xeem Hmoob Vaj. Hello. Koj puas zoo siab hais tias tau noj qhob noom thiab? Zoo siab los? Leej twg yuav rau nej noj? Los? Nej puas paub kuv lub npe? Tsis paub os. Kuv hu li Saib Nceb. Hais nrov nrov tias Saib Nceb no. Siab zoo heev. Na, pais lauj. Kuv coj cov me noob no, coj cov me ab no, lawv mus yuav qhob noom tas los lawm, ces yuav tsaus ntuj thiab, tej zaum yuav rov qab mus Xeev Khuam na, yuav rov qab mus tsev lawm. Lwm zaus aib los aib mam li yuav qhob noom ntau ntau los rau nej noj na. Tij laug los tij laug mam yuav qhob noom ntau ntau, coj nej mus yuav qhob noom ntau ntau nej noj na. Los. Hlub leej twg los hlub tiag tiag. Ua tsaug rau nej txhua tus na uas nej pab saib cov noj xom no thiab cov me ab no na. Nej noj qhob noom puas qab? Qab los? Dhau no lawm ces tej zaum peb yuav rov qab mus Xiab Khuam lawm. Los nrog Hmoob Paj Tab Laj, los nrog Hmoob Suav, tuaj puag tom Paj Tab Laj tuaj. Tuaj saib peb niaj qhov hauj lwm no xwb. Peb cov noj xom Hmoob Lauj na, zoo nkauj thiab ntxim hlub tiag tiag. Saib ze ze me no, aib saib koj ze ze yom. Los saib, me nyuam no nkauj Hmoob Lauj ntxim hlub tshaj plaws. No koj muaj tsawg xyoo no ne? 15 xyoo los? Tus no tus noob los tus eb ne? Tus eb los? Koj ntxim hlub dua ne. Koj hu cas no? Nov qab. Es Lauj yom? Hu cas no? Qhia ncaj mas. Es hu cas? Ntxawm. Ntxawm Xeev Lauj yom? Peb cov Hmoob Lauj nyob rau sab Noom Hej no zoo nkauj tshaj plaws na. Yog leej twg yog Hmoob Lauj txhob tuaj Noom Hej, tuaj tsis laib hluas nkauj tham na. Tuaj tsis laib cov zoo nkauj no tham na, lawv tab tom sau pob kws los lawm. Nej cov pob kws ntau kawg thiab yom? No koj puas nyiam kuv ib phooj ywg no thiab os? Nyiam. Thiaj li. Puas muaj tej tus hluas nkauj uas zoo nkauj phim kuv thiab phim aib thiab? Muaj. Los, koj hais seb nws puas kam tham kuv seb, kuv xav muaj tus hlub los npaj peb caug thiab. Ntawd thiab.